KSA Bogjan District Committee atumpen anti-drugs lapen education awareness ajaimek kedengpon. Matijong ni pioneer kebarni lakhain ko raisi Borjan MSC constituency kaparlo. HDP community hulalong KSA Bogjan District Committee atumpen cepatri piponsi anti-drugs awareness lapen education awareness ajaimek dengpon. Mei cheng chiaprang KSA HDP arwahin pen kason sepon calendar Bogjan Education Block Board Chairman Sardilibe aridengpen ingpupon. Bangso Mialong KSA HDP Head Branch President Malong Kiri Tisopen Mecharipon Lapen Alihi Sarpo Amanpen Bogjan Education Block Board Chairman Sardilibe Bogjan District Committee Pen Mei Pura Juingleng Chunbang Desoy Teron Apen KSA Klembang Pu Klembang Piatum Anparta Borjan SGB Association Borjan GB Association Atum Chetongdon Mialong Quality Education Permission Japan Rong Sarlapen KSA atum Chelangra Konatsi lo than bang atum Sai Cheklem Claim Malapen Konatsi ke than ke memema Lahai Langdun Chari Nangji Pusiningje Pon Athe Osomaratum True Reading Kapor Hianta ke thek thelapen ke toksita me spelling pachok thek theatum dopik lapen Loke Charlie Bomb Ariso atum Rakia Hormu Kicho Phai ke bat lapuson ke khang dun Japan anutina bangphu atum ta ar pudo pusi Patripi pon atum pen pachini pon Bogjan pen Rajitsan opinang kelo berta Malong News. Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.